Okay, naimbang grabe iyo aming kakabsat. Siya po naman ang tayo ituloy nga at adalan iti topic tayo iti lifeline. Welcome aming kanyayo kakabsat. Tagundaway, sakbay tayo ngaron yan dating aramid tayo. Tayo pray sakbay deta. So kumusta kayo ta kakabsat? Ayan yo. Balbala iyo. So, kindly like and share dating stream tayo tapno makita mo di kita'y kapsat tayo. So ano? May I ask Kuya MJ for our opening prayer? Praise the Lord. Sige, praise the Lord, kakabsat. Sakbet nga rin marugyanan, dating aramid tayo. Intayo kumararag. Tagdumog ket kumararag tayo. Amami nga gubwayan, itibiyag. Agyaman kami o Diyos, kada ito yung rabiing, ang kaimpaay kada kami, tapnong ngarutin kami mapagsasaritaan, digiti sasaon. Agyaman kami o Diyos, iti sirib nga agapuken ka, ket dawatan mi o Diyos nga sika iti mangilawlawag kada kami iti naintaklan nga ayat mo kandami iti nangayabang kanyami o Diyos. Agyaman kami iti presensya ti tumunggal may sa kada kami, bendisyonan na kami o Diyos. Iti puso nga willing nga mangabsorb kadagiti sasaom tapno nga rod may aplikar mi detoy iti inaldaw-aldaw nga panagbiag. Ken kastapay o Diyos, italik mimitking ka dati internet connection mi, mamati kami o Diyos, sika iti making control amin, awan inti imposible king ka, ket sika nga rod pa iti magkumpiktar o Diyos, digiti internet provider mi, nga maurlos dati provision da iti internet o Lord God. Ken kastapay, sika iti maidaydayaw kung mga rod iti nagbabaitan mi, agyaman kami iti presensya ti Espiritu Santo nga isut ti mangi turong kanyami iti amin at tinapudno na mamamumi pa'y o Diyos ni apumi nga sa Kristo iti biyag. Ket sika nga rod ti mapadayawan, di sublimiking ka, amin nga dayaw, gloria ken panagbihan o Diyos. Dati ti dawat mi, babaen ken Kristo nga apumi. Amen. Praise the Lord, Kuya MJ. Kaya tatarod nga gundawain tayo mo amamon dagi tayo kadwa tayo tata ito'y lifeline topic review. Umuna ke tagaban na isuna ke kadwak iti apartment ken may samet nga leader. May Brad Christian, bro. So habang pag-urayan tayo kini Christian, Brad Christian. Okay. Good evening once again kakabsat Kugan Kristo agyaman iti dating agundaway nga inted manen iti Dios nga mausar tapnon ti kasta mapabilag iti tumunggal maysa iti pamati na iti inaldaw-aldaw nga panangsuro kan kuana. So kaya't kuman nga kablaawan dagiti contacts ko kakabsat nga maki-join da ita nga gundaway dating lifeline topic review da JP ni Prince ni 3D kastamat ni RV ken da Marky. So join kayo kakabsat. God bless. Okay.
tamtamot niya kung daway, hintay yung ayaban, hindi isamot lang ang tagadaya, hindi gugupra, hindi MMSU, may samot lang ang kapsat ni Cristo, Brad Denmark. Praise the Lord. Agyaman ak iti kadating opportunity manen nga integridad kanya tayo. Ket intay nga rod agtultuloy nga amwen ngo anaman digiti mensahe o kahit nga ipa-ited ni God kanya tayo. Hantayo nga agduado ang mangi-share digiti friends ko, classmates or batchmates and even sa mga relatives ko sa Marcos. Just continue. Stay tuned lang mga kapatid. God bless. Okay. Kung tamot niya kung daway, nag-pray, tay. Manong tayo, nga taga Marcos metlaeng, may isang disciple metlang ni Cristo. Kuya MJ? Kuya, nakamute ka kuya. Praise the Lord kakabsat, inak nga ron imbitaran digiti contacts dita Paway, dito San Pedro, ken dito Salbang, kakabsat agjoin kayon ken kastapay digiti Kabagyak sa J. Marcos, ken ije Cagayan, ken abroad. Ag-tune in kayon kakabsat ket mabalin met nga i-share deti link detoy ana tayo deti page tayo kadigayam amuyo tapno mag amu met nga po pa sa Jesus Kristo nga mas daw uneg ti pinagyod. Enjoy kakabsat. God bless everyone. So, welcome. Happy Aming birthday, kanyayo boys. kakabsat. Welcome kanyayo aming kakabsat. Sa tagang daway, dating karoon itipag-discussion tayo no, ano datay topic idi Wednesday. So that the series tayo, your new life in Christ. And the topic tayo, tinaindaklan kinapudno nga ayat ti Diyos. And kuna na to'y, that we are loved by Christ. So, hintay nga ron, pagtutungtungan, pag-diskutiran, dating ano tayo, topic tayo. So, hintay ito muna nga question. Ito muna nga challenge tayo kung na to'y tinakadakdakkel nga ayat ti Diyos or the great love of God. At dakadipay dakdakkel nga ayat when yung anyam abanag tibiyag mong ayat ti Diyos. So, dito yung unang question tayo. Okay. Dinggin tayo naman ti kapan panunutan ito hindi Brad Christian. Bro? Good evening once again, Kaabsat. Dito yung muna question. Kuna na dito'y ti panagayat o tinakadakdakkel nga ayat ti Diyos, the great love of God. So di kuna na, adda kadi pa'y dakdakkel nga ayat wenno anyaman abanag tibiyag mo ngem ti ayat ti Diyos. Ano, siya ka mismo Kaabsat nga naka-witness iti panagayat ti Diyos iti life ko. Awanen iti makunak nga awanen iti pakaikumpararan deti nga ayat nga naindaklan nga ayat ti Diyos kanyak. Ngano i-compare ko kuma iti ayat diti lubong. Ti ayat diti lubong Kakabsat ket temporary. Mabalin ti tao diti lubong ayatenda ka nung napintas ti aramid mo. Ayatenda ka no adu digiti benepisyo nga maging da kanyam. So napintas iti trato da kanyam no napintas iti makita da kanyam. Ngem no iti side na detoy ano when it iti tempo nga sikaket mabalin nga nagpasul ka kanyada wenno nagkurang ka kadigiti tao nga naday iti lawlaw mo mabalin nga ti response da kanyam ket nagbaliw.
Ngem dati nga ayat nga inak nakita ken Hesus Kristo ket makunak nga rod nga awanen iti pakaikumperar ta numan pay nabilangek iti iti basol nga naaramidak in the past manipod nga amok iti nagbasol manipod na yanakak aging gana ita wenno aging gana iti panang akseptar ko ken ni Hesus Kristo akas manupod ken mangisalakan ko countless saanen nga mabilang a basol gagayen ket detoy nga bakwen naanen nga bilang nga basol nga inak na aramidan ngem grabe detoy nga ayat nga pakita ti Dios kanya numan pay detoy iti basol ko ket kas dalang bitwen kuman iyari nga nakad-adon iti sangwanan na nga naaramida ngem the moment nga di nga rod truth nga the moment nga receive ko gayam ni Christ iti panagbiag ko iti naaramid iti panagbiag ko ket nagbalin na nadalus ken kuana nagbalin ako nga pure holy na linteg na santuan iti sangwanan na what a great love nga inpakita ni God kanya kadetoy kadetoy nga kadayjay panang ipakita na uno panaka panang sakripisyo na iti life na para kanya ubayan iti dara na nga nagayos iti cross so willing suna or when nga willing isuna nga ipinorgive na di life ko though di nga countless sin nga haan na nga in base no kasano ka dakkel iti kaadu iti basol ko han nakinitan DJ no kasano no kaano kasano kaaduon kasano kaado digitoy abasol no dikit din iti na DJ impakita na nga haan nang kinitan kung dikit din tinagari kanya na DJ nga rod ayat so as a response nagpintas nga rod DJ na ditoy Romans 5:8 nga idi nga basbasol pailang iti tao natay ni Kristo so no kita ket kasla nagrigat nga aramiden detoy no iti panunot iti no iti na inlubungan nga panunot kuma no, awan kanyak ni Kristo nagrigat nga aramiden detoy ngem itatan nga naawat ko ni Kristo ti nagbalin nga iti pusok ken ti panunot kon ison iti panang imitate ko no kasano nga ibiyag o no kasano nga ipakita detoy nga biyag o no nga napnan iti ayat kasi naawat ko detoy nga ayat so DJ nga rod nga kailangan nga rod nga i-imitate ni Christ iti panagbiag ko nga tapno ti kastahaan nga narigat nga aramiden no i-apply detoy nga na-receive ko nga ayat iti padagmat nga tao. So di lang kapsat, God bless. Okay, na pintas nga ron iti nga ayat ipapaay niya apo tayo Jesus Kristo kanya tayo na kapsat ang YouTube pinagaya katangagon taway karon din kita ibat na i-wakuna di Denmark ipagod niya ti Diyos bro. Praise the Lord. So, ti nakadakdakkel nga ayat ti Diyos. So, talagang kita ang ticket nagmayat DJ pinangi bungad DJ message ditoy. Kumbaga in compare ni God DJ pinagayat na or in kas lang intatugma na kung makasano kinadakkel ti lubong di pinagayat ni God kanya tayo. Shakmat yung parang ni God kanya kat DJ kasanok nga may assess diti kasanok may aplikar or kasanok nga ipakita di ayat ni Diyos kanyak dakkel nga kadete fear kadete digite weaknesses nga adaan kanyak once nga masakitak dakkel ba DJ kasam kumbaga dadumang kat malipatan nga minji panagayat ni God gapo kadigite ipaparang ni God nga test and trial di ko madigite mapaspasamag ti pinagbiag. Imbes ko mga
yun unak di panagayat ni God kanya nga kadigitoy nga ipaparang ni God kanya dapat yung una nga kita di pinagayat na kanya. Apay, even di basol. Kumbaga dati basol inikat na dato gapo iti panagayat na kanya. Kaya di kiti plano ti pinabiyag ko, dreams ko kumbaga. Ngem dakkel dapat di panagayat ni God. Ngem di kitoy dreams ko ti pinagbiag. So dapat ngem ti may sa amin nga parang ni God kanya ditoy, mas makita di panagayat ni God kanya once nga clear di relationship ko kanya na. Once nga mo kasano kasi ma-assess ko mismo no dati ayat ba ni God kanya ket full isuna kasi yung adapel lang kanya digiti fear or adapel lang kanya digiti kinatakrot nga pinangi waragawag or pinangapakita ti panagayat ni God kanya or iti sabali nga tao, there is something wrong or adat iti kaslang ilimlimit ko iti panagayat ni God iti sabali nga tao. So dijay di ayat ni Apo tayo nga Dios ket awan pulos iti kumbaga awan iti ka tumbas na kadigitoy anat ti mapaspasamak ti pinagbiag. Dati ko mga COVID-19 ket may nga rason nga dapat ket mas makita tayo ti kinadakkel ti panagayat ni God kanya tayo. Dati nga rod ko mga situation nga addaan ti itatta ket haan ko mga mangtigil kanya tayo kanyak nga may nga pakita dati panagayat na kanyak iti sabali nga tao. So dijay sometimes ngamin ket na masapsapawan di panagayat ni God kadigiti anaman iti struggle so anaman digiti situation dito lobong haan dapat kuma kasi dakkel di panagayat ni God compare kadigitoy adaan nak dito lobong so DJ dapat iti clear iti pada nga tao so the great love ni God haan nga maikat iti detoy digiti tao digiti mamati mismo kenyana. Diyan lang kanyak Brad Lawrence. Okay. So, thank you, bro. Pangarod ba't nga gundaway. Hintay word can be Kuya MJ. Kuya MJ. Praise the Lord. Dati sa Diyos, nakuna na kada tayo. Di nakadakkel ngayat ti Diyos, the great love. Dukit kita dati sakit nagtakkel ti ayat ti Diyos iti tumunggal na isa nang nangruna onay kanyak nga ore ko magayam ada iti situation ket mas mangibabaw or mas ngangat ngato ko magayam DJ ayat ni God ti pinagkita kaysa digiti situations iti life dati digiti pinagbuteng dati digiti weaknesses iti biag iti sicknesses iti basol ngem nukit kita at pinakadakkel nga ayat niya po Diyos kanya kinaluban na amin digiti kakabsat and kastapay gitoy nga nakatadumet iti plano ko kapsat iti biag kuma since nga iti ayat iti Diyos ket dakdakkel na amok isuna willing nak nga i-give up digiti nga plano and dreams iti biag ko kasla ko mamit iti panag-abroad tapno lang surot ko iti pagayatan nato Diyos tapno lang makarespond na ka DJ ayat nga nakadakdakkel na ayat na kanyak nga nakadakdakkel awanen ti mabirukak nga dakdakkel pay nga ayat kaysa ti pinagayat kanyak ni Apo Diyos kasi kunan ni Brad Christian ito tayo pero budina iti tao diti lubong iti makatkadwa bin kabagyan nga rod mading maiti DJ kayat dakit ada DJ ag sabali iti pakitungod ay pinakilangin-langin da na po Diyos di na pulos inarami DJ kanya when kakabsat ko ng Kristo so nga kita dati iti ayat iti Diyos iti tumunggal may sa kada tayo
ket nabilbilig ng deti baka problemaan tayo kada iti natata. Praise the Lord, di lang kakabsat. So nagdileg at paiso iti kayat iti Dios nga anyaman iti anyaman iti kumontra ket awan makalaban ket iti laktikan kanya tayo. Kaya tatarog nga kundaway then iti maikadwa nga challenge tayo. Kuna na to'y iti panag-i-aplikar iti Diyos or the application of God's word. Kita ti Diyos kayat nga babaen iti panangited na kinako Jesus. Kasanong met nga may padanon tayat ti Diyos kadag iti sabsabali pay nga tao iti aglawlaw mo. So, dati may kadwa nga question tayo sa challenge tayo. Kaya tayo mumot nga road ringgan ni Brad Denmark. Bro. So, praise the Lord. So, dito, ipakita nga talaga ni God kanya tayo kung kasano ti kinadakil ti panagayat na babaen kanya anak na. So, how about me? Kasi DJ, kumbaga, kung makikita tayo, precious, kumbaga, kakaiso na nga anak, which is precious son, or kumbaga, iso ti ka-importante, anti pinagyag ni God the Father. Ngayon, kumbaga, inted na kanya tayo dito, tano da tayo ket nga isang isalakan. Inyaplikar mismo ni God, ipanagayat na kanya tayo. And even kini Jesus Christ, kumbaga, babaen ije dara na, babaen ije bagina, in sacrifice na para kanyak. So, kasano met kanyak? Ano ba met? So, ano ba iti, kasano met nga i-aplikar dati panagayat ni God kanyak? So, DJ nga rod ibagbagan ni God kanyak dito is, kasano nga mangyaplikar iti panagayat na babaen di sa una, kasanok nga i-aplikar di panagayat ko kanya na by action, kasi haan lang namin nga dungag kadigiti sa una eh. Haan lang nga more on knowledge lang dapat di sao ni God ti panagyag, kundi dapat makita kanyak met DJ kayat nga pay-aplikar ni God iti pinagyag ko. Ngayon dapat haan nga obra deti kasi adaning ibaga kanyak, but obra deti kasi deti iti relasyon ko kini God. And then pwede nga rod ipadanon ko dapat iti panagayat na babaen iti sa una, ken may isa is makita mismo by action mo ana dito obra inaldaw dapat dilata panagayat ni God iti makikita kanya. Kasi no haan nga dati ayat ni God iti makikita kanya, DJ nga rod ti makuna nga dadakkel bas lang dadakkel iti hanga dakkel di panagayat inigat ti pinagbiag. So anati kumbaga mas matimbang pa DJ kayat ko ngum di kayat ni God ti panagbiag ko. Mas matimbang ba DJ if offer iti lubong ngum di ited ni di if offer ni God kanya ni Jesus Christ mismo ti bagina inted na eh. How about me? Kahit ba nga ako lang iusar dati bagik at ti life ko para iti sa bali nga tao, para maipakita dati panagayat ni God dakkel ng di panagayat ti lubong. DJ, di pinangidanon kat haan lang nga dapat nga more on words. So but is kumbaga haan lang nga pinangidanon lang iti word ni God. Ngem tulungan met isuda nga kasanuda pay met nga isuda met ket maus kumbaga mas makita di pinagayat ni God ket isuda iti nga panagayat met ket miaplikar da met iti pinagbiag da. DJ ti kayat ni God nga mangyari kanya. So DJ ije uneg nga rod iti office o ije uneg iti oran naman nga lugar ti papanak ket dati nga panagayat ni God ket naiaplikar ko more on halang nga sao, halang nga action, hindi even kanya di pinagpanunod kumbaga. Ket igi kanayon nga adin ti panunod ket di panagayat ni God, di pinagbiag ko.
So DJ iti kayat ni gad kanyak ngum tin para kasanapay kanyak is haan nga dapat nga by schedule kundi moment by moment dapat nga i-aplikar ko dati pinagayat na. Di kanyak kakabsat. Dati kanyak Vlad Lawrence. Thank you, bro. Thank you, bro. Talagang ipakita yung parigna kanya na di ayan di Diyos. Huwag akaw. Malikot kanya tayo. Kaya din kitibot nga ro iti kapanunutan ni Brad Christian, bro. I know transition mapandigasta. Okay, praise the Lord. Manan kakabsat. The second question, di pa nang i-aplikar iti ayat ti Diyos. Kasanom nga kasanom met nga ipadanon kunana dito kakabsat ti ayat ti Diyos kadagiti sabsabali nga tattao iti aldaw-aldaw. Ken actually bagbagana dito nga impakita ti Diyos ti ayat na babaen iti panangted na ken Apo Jesus. So makita dito kakabsat iti ayat nga ti ayat ket saan laing agpatinggang nga ngiwat nga bagam iti padam nga tao na ayatom ti padam nga tao ket patinggalang iti ngiwat hindi ket di ada iti makita nga action kakabsat. So dito iti nakita nga impakita ni Apo Diyos na inaramid na ket isu iti panangted na kan Hesus Kristo nga natay ijay cross gapo kadagiti basbasol ko. So actually para kanyak met kasanok met nga ipadanon dayat ti Dios. So I should masapol nga numot kanyak talagang adaan nak iti pudpud no nga panagayat ken ni Apo Hesus Kristo. Natural met nga kanyak ket ipadanon ko dating klase nga ayat iti sabsabali nga tattao. So dayjay panagi-share iti gospel ngem kasano ka di detoy no inak ag-share iti gospel ket based lang ba iti no ana iti makikita no inak ag-share iti gospel nakabase lang kadi iti feeling ko or inak lang ba sharean iti tattao nga kas mabalin nga kaedad ko or iti kayak laeng nga sharean nga sa adat ti tattao nga ineglect ko nga sharean mabalin ko for example dagiti nangangato iti position na balin iti pagworkan dagiti boss dagiti nangat-ngato ti position ng siya ito ko nga nakita nga saan nga dapat nga mapilpili saan dapat nga iyay nga rod kitaan laeng siya na iti pangipakitaan dato nga pangitedan dato nga ayat pangi-sharean dato nga ayat kasi ni Hesus Kristo ket ti impakita na wenno dato nga ayat nga impakita kanya tayo ket saan nga 50% lang at tao no di ket di para kanya tayo amin ubing lakay bakit when nakapag-adal na saan para kanya tayo amin so awan iti pinilpili na kakabsat so nga kanyak met dito itata agkaroon na dapat iti compassion same time no Ilocano kumaket asi nga na espiritual nga asi nga nasapol nga digiti tattao nga inak makalangan-langan nga amok nga awan pay iti pudpud nga relationship daken ni Kristo madaan nak talaga iti to read nga mangi-share when nga anyaman sa sinuman det nga tao nakapag-adal man no saan or nangato man no saan actually dati iti challenge para kanya kapsat ngem dati nga rod maminsan
medyo agkitakitnak iti panang-share ko kanya dati iti kasla ko mabos ngem haan dapaten kasi dati yung pakita nandito'y may isang nga fruit iti napasamak ano kanyak at the same time yung ipakita ni Yesu Kristo so di pan nakatay na para iti amin mga tao so kanya kita tarot I will as I can kas iti nagpanagtultuloy nga panangubay kan ni God tultuloy po met nga i-reflect o ag-reflect na kada ito yung klase nga ayat nga in-demonstrar babaen kan Hesus Kristo iti panagbiag ko kasi iti panagtultuloy nga panagserbi kanya na. So di lang kakabsat. God bless everyone. Okay, kakabsat. Tapos niya kung daway, tayo ringgan ni Kuya MJ. Kuya MJ. Sige, so praise the Lord, Kapsat Lawrence. So kasalot nga may pakita iti ayat ko iti Diyos. Kasalot iti panangyak ti Karpo. Iti ayat iti Diyos kanyak. Masapol kakabsat nga iti sasao nga agkapo tiniwag ko kernaknuan iti grasya. Importante nga min una iti kakabsat, di mo may pakita, DJ ko nga maipakita no kasano ko ay iti Diyos. Ana ba digiti rumrumar iti liwat ko? Makapasakit ba uno makatulong iti padak nga tao? Tapno mamambo da kain ako nga Hesus Kristo iti panagbiag ko. Tas kinuna nga ro DJ sa una iti Matthew 5:16 sakit may nga silaw. When kundi kumar nga silaw ket kanyagan na iti amin nga tattao. Tapno idaydayaw danto ti amak a Diyos sa bilangit. So nag-ibintas nga iti makikita ko mga ron iti sa nga tao kanya iti panagsaok ket naknuan iti grasya naknuan iti panang-encourage kanya da nga amgon da pay na apuda nga apumi nga Hesus Kristo iti panagbiagda ulit kakabsat iti panagpanunot na kay importante nga min dati iti han nga makikita iti tao nilang apo Diyos dati iti napintas nga pinakarelasyon isto nga pinakarelasyon iti Diyos diyan ti panunot kasi idjay ngamin nga amuna nga termina apo Diyos when kakabsat iso masapol nga dalusan biliti anyaman nga makaperdi kadijay relasyon ko kanya na lalo iti panagpanunot di ko mga linaon nga kanay ti panunot tugot mo kasano nga idaydayo ko no kasano kay nga ma-share ko isuna kadagiti tattao ken kastapay digiti panbanag nga makaiglorya iti masantuan nga nagan na ken nag-importante iti aksyon kasi deti iti pakakitaan no ana iti nanaon iti panunot ko no kasanunak nga ag-aksyon no kasanuk nga agkutkuti narasaw ba no kutina maidaydayo ba ni Apo Diyos no agkutkutina kasi nuhan nga maidaydayo ng karapsat kaya nga sawin madi iti pamilipon kaya ita nga oras nagpintas nga sa una kanya datoy nga iti minuto kung makita kanya makita iti application kanya dahil iti nga sa una makita iti application iti panagsao panagpanunot ken iti panagputi or action and praise the Lord Kapsat Lawrence di lang kanya to Sige kuya, thank you iti life mo. So hindi yung pagkaroon iti may katlong challenge tayo kung daway. Kuna na to'y the resulta ti ati Diyos or the result of God's love. Ana dagiti banbanag nga binaliwan ti ati Diyos ti biag mo. Kasanumpay nga matulungan ti sabsabali nga makita met ti resulta ti ati Diyos ti biag da. So, hintay mo mat nga ro subyanan ni Brad Christian. Bro. Okay. So,
praise the Lord. Ana iti result ta pananatoy kabsat taki ti resulta ti ayat ti Dios when the result of God's love. Ana dagiti bambanag na baliwan nga binaliwan ti ayat ti Dios. Ibiyag mo. So, actually, muna kami nakita dito kabsat kat nakita dito the result of God's love. Ngayon, the passage tayo kat is eternal life. So, diyan nag-reflect na kabsat nga ti if the result of God's love iti panagbiag ko kat eternal life. So, kasapulan nga rod nga dagiti panunot ko itatan is haanan nga para temporary nga panagbiag, haanan nga nakapokus iti deti nga lubong. So idi ka kabsat as jay kasi hanpay nga klaro kanyak di relationship ko kani Jesus Christ. Ngayon idatan nga naamok deto nga pudno bayat iti inak pa nagserbi kani Apo Dios. So ti nagbalin nga resulta na deto yung kakabsat ket so iti panagbaliw digiti perspective ko digiti plano iti panagbiag no ana digiti priority iti panagbiag ko nga mas sino iti mas valuable iti panagbiag ko. So ti nga yero ti mas valuable itatan iti panagbiag ko saanen nga digiti banbanag iti lubong kuno sa sino man ditoy lubong sino man nga tao kuno anaman na banag hindi kat din ni Jesucristo wano digiti banbanagen nga maka nga adan iti ijay wano maka i daydayaw maka please kani Apo Dios ket jay may samot nga aditi kakabsat nga resulta iti panagbiag ko nabaliwan. So actually idikwa idi saan bay nga kasjay kaklaro iti panaka iti love ni God kanyak which is the pagiging Lord and Savior ni Christ di panagbiag ko. So narigat nga narigat surwan ken mabuteng pa nga masurwan wano mangisuro nga mitatan ka absat ket adaan nak kuman iti tured kasi dito as I follow the Lord ket may nga agidal may nga contacts may samot nga mangisuro kadagiti contacts madaan nak iti tured nga mangisuro kadakwada no kasano iti klase iti panagbiag ana iti biag nga inda ibiyag iti inaldaw-aldaw nga kasi when God sa iti inda panagsurot ka na Apo Dios na Jesucristo ti panagbiag da kasi crucial dati ko absat kasi kayat niya Apo Dios nakabutbuteng panagkuma nga haan nga nakabutbuteng no hanak nga agbalin anatured nga mangidil kadagiti contacts nga mangisuro kanya dagiti aramiden da nga haan for example digiti pasol nga mayan natok iti pagayatan ni Apo Dios iti panagbiag da nagastamit kanya agbalin nakmet nga teachable nga willing nga masurwan kasi ti kayat ni Apo Dios kahabsat kanya tay amin kanya ket iti na to become perfect agbalin nga perfecto ken agbalin nga mature iti sangwanan na kastamit nga dijay corrections na itatan haanan nga narigat digiti correction nga agapo kanya Apo Dios haanan nga for example digiti leaders haanan nga natangken di puso nga mang receive kadagiti jay and at the same time mangya likar kadagiti isursuro da stamet digiti rebukes. So praise the Lord nga tinaldaw-aldaw ket ni Apo Dios iti agtultuloy nga inak pagtalkan
Kasi nga rod, tibiyag kon ket ti resultanan dati nga love ni God kanya ket eternal life. So, kahit nasa uwan ay mas continue nga focus kadagiti banbanag nga nainlangitan saan giti banbanag nga inlubungan o banbanag nga maka perdi kadagiti relationship ko kanya Apo Dios. Praise the Lord, God bless. Okay, thank you, Christian. Tagong daway, hintay ubot nga road kini Kuya MJ. Sige, so praise the Lord, kakabsat. If God love is so evident, ikagigibag ko, anong kaya ang bidog? Nagpintas detoy na sa lutsod, ket isardon ko kung mga roden, digiti disobedience, digiti banag, nga makaperde di relationship ko kun Jesus Christ. Ngayon, tapno nga rin agbalin na peng epektibo, mausar pa deti biyag ko para iti pakaidaklan itinagan na nagarigrigat net ngamin talaga kakabsat nga agisuro iti tattao mo kanyak mismo ket hanggang makita DJ ebidensya nga sakit binalbaliwan ng iti Dios. Yung naalis to lang iti agisuro kakabsat or again courage no makikita digiti tattao nga siya kun ket binalbaliwan iti Dios iti puso kong panunod. And kastapay study jay amin ko mga makapasangit kani ako Dios nga banbanag medyo pinag-disobey medyo pinagtakrot kasi ada kanya kung iti Dios apero nga panang takrot lak nga ito deti biyag ko kanya na iti realidad ket bagay na deti nga biyag resulta lang iti ayat nga met kanya jay ket deti ko mga na ayat ket mausar dati nga ito usar tap nga ron ipursok DJ panangtulong mo kadagiti kakabsat kadagiti contacts tap no ma'am amo da penganon uneg na po tayo nga Yesu Kristo. DJ lang kakabsat, praise the Lord. Okay, sige. Biyag tayo. Akan kanahin tayo guys. Tingin tayo nga road di Brother Dumat patapon daway. Bro. Praise the Lord. So, sakmat ditoy, ada ti talo nga points ni parang nigad kanyak ditoy. Di resulta ti panagayat. Umununa, di faithful. Faithfulness iti may isa dapat nga makita kanyak. Faithful nak nga mangi pakita, di panagayat nigad kanyak ket awang pulos patinggana. So DJ, faithful nak nga ipaay ti panagayat ko kanya na. Kasano? So di ba kanay ni bagbaga, di pinakitungtong, kinigad, everything nga about kinigad, faithful na dapat iti daytoy. Kasano nga ro doon nga adati conflict. Mikadua nga point is DJ makon nga available. Available na kanayon once nga yabyaban nakligad. Kasi once nga ayat mamakuna, anaman ti situation, anaman iti ubraan ka deta, once nga yabyaban nak iti may sang ada ka relasyon, kumbaga, iti may sa nga lokomati parents, kumbaga, alisto nga mapan. Ngem dati nga rod ket ti panagayat ni God. Once nga ni God ti mga ayab kanya, dapat isun-una ti i-prioritize ko. Anaman digiti situation, aduman ti obraag iti work, aduman ti obraag iti anyaman ti kasta iti obraag, dapat umun-una iyon naklata, agbalin nak nga available ka na yun kinigad. And may katlo is teachable. When may ayatek ni God, ada iti pakorek ni kanyak ni God, may ayatek isuna, natural kanyak nga maisuro. Digiti madi nga arani den, alisto nga maikat. The way I think, the way I act, in the way I respond. So DJ, di may nga iparparang ni God, become faithful, available, and teachable. Hindi lang kanyak, Brad Lawrence. Okay, salamat sa buhay mo, Brad Mark. Natangapit nga buntaway ket intay ubot nga road iti summary ken application. So, nga ito sa tayo mo ni Brad Christian. Bro? So praise the Lord kakabsat. So nangagantay mat kakabsat dagiti
kapanunutan iti tumunggal may sa kanya kadigiti kakabsat tayo nga panelist kakadwa nga panelist and kas hamari ken application kakabsat dato nga panagayat ti Dios nga saan tayo nga pulos nga marukod iti panagbiag tayo muna DJ the great love of God kanya tayo masapol nga nga rod masapol nga imitate tayo akan kanayon iti inaldaw-aldaw reflect tayo kanayon kadijay makasano na nga impakita dato nga ayat na nga saanen nga agka-count iti basol kuno haan ayat ni Apo Dios iti kanya tayo amin ket saan nang in-base no ana din naaramidan tayo no di ket di babaen iti ano di nga rod di ket di in parangarang na impakita na nga talaga di pudpud nga panagayat kasjemot kanya tayo nga we need to masapol nga ayaten tayo ni Apo Dios ayaten tayo ni Hesukristo iti panagbiag tayo tinaldaw-aldaw babaen iti panangayat tayo met kadigiti padatay nga tattao iti panang share tayo kanyada iti sasaon ni Apo Dios iti panagbiag da. So may kadwa is ijay may kadwa ti panang i-aplikar when pudpud nung ayaten tayo ni Hesukristo masapol iti action dili ko nati tumunggal may sa idat tayo nga maadaan iti tured maadaan iti asi maadaan iti nga rod gagar nga mang nyasideg kadagiti tattao nga awan pay ken Hesukristo iti panagbiag da when kaabsat saan nga ti klase iti ayat nga kasapulan iti tattao ket haan nga digiti panangted mo iti panbanag na materyalan nga panbanag katakwada ano panangipakita nga panangtulong kanyada no di ket di kasi kasano nga ro din awan ti kwarta kasano nga ro din no pagubraam so ti kapapatgan kaabsat nga panangipakita panangiplikar iti ayat is that di panang ni share tayo iti sasao ni Apo Dios ti love ni God which is ni Jesus Christ iti pada tayo nga tattao. May katlo ti resulta when resulta iti love ni Hesukristo iti tumunggal maysa kanya tayo nakita tayo ngayon ti resulta na kakabsat kas ni-share iti tayo iti sabasabali nga panelist kadwa iso iti addaan iti panagbalbaliw klase iti panagbiag so itatan ayaten iti pag-aayatanen yarot ko na itatay pag-aayatanen to nga aramidan dagiti panbanag nga makaplis ka ni God ket i-haten dagiti panbanag nga dagiti basol iti panagbiag iti tumunggal may sa kanya tayo agbiagan nga napnuan iti balaygi victory nga kadwa iti ni Hesukristo iti panagbiag so di lang kakabsat. God bless. Thank you, bro. Okay. Hintay ba't nga ro, identify si ayat ti Apo, Ebanghelyo. So, itanong kanya tayo ni Kuya MJ. Praise the Lord, naimbag nga rabi iti maning kakabsat kung Kristo. Yung kitaan tayo, deto'y linaon, deto'y Sanupan, Kapitulo 3, versikulo 16, nakadakdakkel ti ayat iti Diyos ti tumunggal maysa kada tayo. Anakadi iti sitwasyon mo itata kabsat na kaslaham mo mapasapasaan. Kitaan ta deto'y sao iti Diyos, nakadakdakkel ti ayat na ken ka. When dinalusan na ka, actually iti problema tayo mga kapsat, hanya COVID, deto'y ket deto'y bason. Ken kitaan ta deto'y inted ni Apo Diyos ti anak na nga bugbugtong
Tapno, madalusan tayo, kadigito yung nabasbasol tayo. Ngano mamati tayo, ken kuana saan tayo amatay. Nudigit makipagyan tayo ito maagnanayon ken kuana sadyay pagarian na. So nakapinpintas detoy may isang aplikar deti iti ayat tay iti Dios anang dagbalin nga response tayo kadeti nga nakadakdak nga ayat na kung Dios kitiyan. Deti pangayaban na kaya tayo. Actually ti pangayaban na kada tayo ket maandaan tayo ti biag nga agnanayon. Matiket na sa deti nga biag nga agnanayon ipinakita pinakadkadwa tayo habang nga sibigag tayo deti rabaw iti taga makikadkadwa tayo ken kuana iningana nga matay tayo DJ iti meaning iti biag nga agnanayon nga kabsat hanga di biag nga agnanayon maawat mo ken mamatay ka iti meaning na ket det kadwam ni Apo Diyosen tatapay nga sibigag ka ket mapadasa mo iti biag nga agnanayon ken kasta nga rod ka kabsat awisen ka nga rod nga makipagrelasyon ken Apo tayo nga Jesucristo kasi ano kunan na iti nga mingket sa sinuman iti mamati ken kuana ket saan amatay di ba nakabuteng tayo iti matay dati ko mga rod iti dati iti solusyon actually iti patay kakabsat antay tumabutin amatayan kasi adanto ti makipagrelasyon ken ni Jesucristo ket awan iti patay to kanya na so ita nga oras nuhan mo pay nga inawat ni Jesucristo nga klaro iti pinagbiagyo imitaram kayo nga awaten yu isuna gagayan ken kakabsat awaten yu isuna akas Dios ken mangisanakan iti panagbiagyo awanen iti nan-anay pay nga mangayat kanyayo kadeti nga lubong bilang Apo ti Jesucristo ti mangay ayat nga pudpudno kada tayo no willing ka kakabsat willing kayo kakabsat inkay nga rod ayaban kadeti may sa nakararag ket guba ikantay ko buyugan tay ko mga nga pamati deti nga kararag ngamen pamati iti mangisanakan kada tayo pamati tayo ken Apo tayo nga Jesucristo klaro met sa sinuman iti mamati ken kuana ket ibiyag nga tayo inter agdumog a pagbit kakabsat ket balendak nga suruten deti nga abab deti nga kararag kumararag tayo amami nga nilangitan agyaman na po Diyos ita nakadakdakkel nga ayat mo kanya nga numampay nakadakdakkel iti nagbasulak ken ka inted mo kanyak iti bugbugtong nga anak mo nga matay para kadigiti basbasol when o Diyos nakadakdakkel nga ayat detoy ngano panunot ket nagdakkel ti nagbalin nga sakripisyo ken ita nga oras luktak nga rod iti puso kong panunot ko ket awatet ni Jesus akas Dios ken mangisalakan iti panagbiag ko agyaman nak iti panakapabaro ti puso kong panunot ko ken tulungan nak nga agbiag para iti pagayatan tulungan nak nga agbiag nga nasantuan babaen ti panarabay kanyak iti Espiritu Santo amin deti idawat ko babaen ti Kristo na po amen. So praise the Lord, kabsat, no inawat mo nga ron na Apo tayo nga Jesucristo iti pinagbiag mo ti resulta na deta makirelasyon ka ken Apo tayo nga Jesucristo. Yan kasano ti makirelasyon, hintay nga ron kontaken digiti ammo tayo, no adam mo ti panelist itoy kontaken yu suda tag Bible study tayo. Tapno mamamutay pa nga mga susunod na uneg na Apo tayo nga Jesucristo ket panagbiag tayo. God bless everyone. Praise the Lord, Kuya MJ. Thank you so much, Kuya. Iti nakapimpintas ng mensahe iti God, iti pinagbiag mo. Tayo nga rin, itultuloy, iti hadang ang kadeto yung lifeline, review tayo nga dumngeg, iti sasao iti Diyos, at iti aktibidades nga mapaspasamat every Wednesday, ang rugi isuna iti si 6 to 7 p.m. na tima ko nga lifeline. And then, that halang nga dita, at iti topic review, ang rugi iso na iti Monday, patingganan Saturday, mabaling iso nga i-like you dati page tayo kakap, dati FB page tayo, tanon everyday nga ma-notify kayo, digiti live nga mapaspasama every day, di kadatoy nga pinagbiag, kadatoy, kanya tayo tanon mas malawlawag ang taypay digiti pinagayat digit ka nakasanog kinadakkel ti pinagayat ni God kanya tayo adda pay ditoy day in prayer mo kahit yo pay nga tumugker mo
mas maununog pa iti panakaawat tayo, iti panagayat ni God kanya tayo, damagan nyo, kadigiti nang invite kanya yung kasano dati day in prayer and fasting. And then, dati digiti pa, hampay naka join or the first time na ag-join, agbuya ka dati live stream, di mako natin nga Freedom in Christ. So, mapasamak dito to March 26, 2022. No, kaya I urge you, mga kapatid, nga join iti daytoy. Damagan nyo kadigitay nang-invite kanya yung kasano, and then ako namin at every Sunday that is Sunday worship service ang gruiso natin 8:30 to 10 a.m. Hala nga Facebook live isunan kakabsat ada pa into YouTube and then may dito last iti post SOL class every Sunday mangrugi isuna 1:30 to 2:30 p.m. So agtuloy tayo nga rod nga palawakin datoy understanding tayo and di pamati tayo kinapo tayo nga Hesus Kristo. Dati nga rod lang dati announcement tayo inti nga rod at kararag. Let's bow down our heads. Let's pray. Amaming inalangitan, agyaman kami all Lord God kadati nga aldaw, kadati nga rabi nga impaay mo kanyami, kadati nga mensahem, kat si nga rod agtultuloy nga mangipakita kanyami ken mangi may plikar mi all Lord God dati panagayat mo ti pinagbiag mi ket every area ti pinagbiag mi anyaman ti lugar nga papanan mi ket dati ayat mo iti makitkita da ket si nga rod ti agtultuloy nga agwork iti maysa ken maysa anaman digiti status or anaman digiti situation mi tatanga gundaway dati ayat mo iti umangangat or nangingibabaw iti pinagbiag mi ket si nga rod iti kanayon nga maitantanog ken maidaydayaw iti oras in oras iti pinagbiag mi ket awanen sa bali dati nga rod idawat mi iti nagan ni Hesus Kristo nga apo mi. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Okay, praise the Lord. God bless you, kakabsat. See you tomorrow para the Sunday worship service. Once again sa ating topic review. God bless everyone. God bless everyone. Hi sa mga taga-Marcos. Next week. See you Praise Saturday God. sa Sa mga